اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بشرى لنا. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'ul wa ma'mul ila hadratis syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala man nawa bihi salafuna salih wa ala man nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimina wal muslimat. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Yang ke-10 daripada maksiat batin. Sifat yang tercela, sifat yang berdosa apabila dimiliki, diperbuat oleh seorang hamba-hamba Allah. Dosa yang baandak di dalam hati, yaitu riya. Riya adalah satu-satunya sifat karusakan batin manusia. Nah, jadi riya ini adalah termasuk sifat yang merusak hati manusia. Jadi bilanya kita manusia ini memiliki sifat riya, maka hati kita itu rusak. Bilanya hati kita ini rusak, itu nyata dan pasti sudah. Kita itu tagawi dosa nang besar. Tagawi maksiat di dalam hati. Walaupun kita ini baibadat, berbuat kebaikan tiap hari. Sekalipun ibadah nang kita gawi, kebaikan nang kita gawi ini sehibak dunia. Bahkan amal ibadah kebaikan kita ini umpama kada bakamuatan wadahnya. Nah, itu. Berarti banyak banar ibadah kebaikan nang kita lakukan. Tapi apabila di dalam hati kita ini ada riya, kebaikan nang sebanyak itu, itu nol nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun di dalam pandangan manusia, inya banyak beisi ibadah dan kebaikan. Apakan lagi orang nang manggawi ibadat ini, nang manggawi kebaikan ini, inya marasa inya nang manggawi. Ujub ngarannya. Lupa lawan Allah nang memberikan hidayah, lupa kepada Allah nang menolongi, kada ingat lawan Allah nang memberikan anugerah dan rahmat. Itu ujub ngarannya semalam. Jadi antara ujub lawan ria itu tipis banar. Kalaunya ujub itu inya memandang dengan pandangan dirinya seorang bahwa inya itu baik, bahwa inya itu kawa menggawi ibadat, kawa inya ini menggawi kebaikan, lupa kepada Allah nang sudah menolong inya, membantu inya, membukakan hati inya, inya kada ingat. Itu ngarannya adalah ujub, bangga lawan diri. Nah, kalaunya ria, ria ini adalah nang merusak lawan hati manusia jua. Bahkan ujar sidin paling sulit dihilangkan dalam hati tiap-tiap kita manusia. Nah, jadi ria ini ngalih banar jar sidin dihilangkan. Karena segala macam amal kebaikan itu didatangi oleh penyakit ria yang membahayakan ini. Nah, ini. Jadi bilanya kita beribadat, bilanya kita berbuat kebaikan, ria ini pasti sudah ujar sidin inya mendatangi hati-hati kita. Nah, ini berarti kita perlu waspada ini. Ini bahaya banar. Nah, sudah ulun sampaikan bahwa kalau penyakit itu di luar, itu nyaman maubati. Kalau penyakit itu di dalam, ngalih maubati. Apalagi mana ngalih, mana koler pulang baobat, di mana handak ampih. Nah, di mana handak ampih. Maka amal-amal kebaikan ini, ini sangu kita. Nah, ini sangu kita. Walaupun amal ibadah kita itu, itu kada itu nang memasukakan kita dalam surga. Hati-hati kita. Kita jangan, jar Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikamnya, kita jangan baingkut, bagantung, baingkut lawan amal untuk masuk ke dalam surga. Nah, itu. Selama kita ini lupa lawan Allah nang membantu kita kawa baamal, nang membantu kita kawa baibadah, nang membantu kawa kita berbuat kebaikan, ngalih sedikit kita hendak masuk surga, walaupun amalnya banyak. Walaupun ibadatnya banyak, siang malam ibadat, tetapi kada batatamba, kada maobati penyakit nang di dalam hati ini, ini ngalih sedikit hendak masuk surga. Nah, ini. Kenapa jadi ngalih? Amalnya nang dibawa kadada. Nah, ini. Nya baamal ni kita mesti dua. Nang dipakai ada amal syariat, ada amal hakikat. Jadi dua. Jar Imam Junaid Al-Baghdadi, "Asy-syari'atu bila haqiqah atilah. Wasy-syari'atu bila haqiqah atilah. Wal haqiqah bila syari'ah batilah. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa." Ujar sidin, jar Imam Junaid Al-Baghdadi, urang basyariat, urang baamal, urang baibadat, urang babuat kabaikan, syariat luar, baik, baibadah urangnya. Tapi bila hakikah, tapi kada mamakai hakikat ilmunya di dalam hati. Aku tarus. Nah, ini. Aku nang rakawa, aku nang kuat, aku nang rasa baik, aku nang banyak baisi amal kebaikan. Itu atilah, amalnya hampa. Jar Abah Guru Sekumpul, nang ngaran hampa itu umpama nyiur tu, apa ngarannya? Gumpa. Nah, itu. Nyiur gumpa tu kada ada isinya. Nah, walaupun bagus. Nah, luarnya bagus, kulitnya bagus, tapi kosong isinya. Nah, kita berharap ini, belajar ilmu akhlak, belajar ilmu tasawuf ini, kepentingannya ini. Nang disuruh jadi wajib tu nah, supaya amal ibadah kebaikan kita ini selamat. Nah, ini. Jangan sampai kita banyak menggunung amal ibadah, tapi seperti buah nyiur. Hampa. Buahnya bagus, tapi hampa. Kulitnya kada buruk, tapi isinya kadada. Nah, ini. Kenapa? Karena waktu baibadah, waktu baamal itu kada bahakikat, kada ingat lawan Tuhan. Kada ingat lawan Tuhan. Nah, kemudian wal haqiqah, urang nang bahakikat, urang nang ingat tarus lawan Tuhan. Bila syariat tapi kada mamakai syariat, hukum Nabi, aturan Nabi, ajaran Nabi, sunnah Nabi, nang kayapa baibadah itu supaya baik, nang kayapa wudu itu sakira bujur, sembahyang itu sakira sah, nang kayapa kada dipakai, Allah aja. Nah, ini. Ini urang bahakikat tapi kada basyariat. Itu apa? Batilah, amalnya batal. Nah, itu. Jadi tasalah jua. Allah haja jua, salah jua. Aku haja jua, salah jua. Lalu ujar sidin apa? Waman jama'a bainahuma. Siapa nang manghimpun antara syariat dan hakikat, faqad tahaqqaqa, itu nang benar. Nah, mudahan kita memakai dua ini. Amin ya rabbal. Nah, baamal kebaikan tetap, baibadah tetap. Kita gawi, kita amalkan apa nang bisa kita kerjakan. Tapi ingat, di dalam hati jangan marasa saurang. Ini diingatakan. Maka pasti ujar sidin, jar Imam Ghazali, setiap kita berbuat kebaikan, kita berbuat ibadah, pasti didatangi oleh penyakit ria nang membahayakan ini. Dinamakan oleh Nabi kita, ria ini apa? Nabi menyambatnya apa? Yaitu syirik yang kecil. Syirkul asghar, atau disebut dengan syirik khafi, syirik nang tersembunyi. Selama amal kita itu tagawi syirik, amal ibadah kita itu nol, Pak ai. Nah, ini. Jadi mudah-mudahan kita menyukuri sisa-sisa umur kita ini. Mudah-mudahan ai amal ibadah kebaikan kita ini nah. Mudah-mudahan ai ada nang baiknya, ada nang barasihnya. Nah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu ngarannya Nabi menyambatnya apa? Syirik asghar ngarannya. Syirik yang kecil. Syirik khafi ngarannya. Dia menghilangkan pahala amal. Nah, ini jadi pahala amal kita itu hilang, habis. Kenapa? Karena tagawi ini tadi, tagawi ria. Nah, ini jika tidak dihindarkan. Nah, ini jadi harus kita jauhi. Nang gawian, nang amal ria ini kita tinggalakan. Jangan digawi. Nah, kemudian, dan hakikat ria itu ialah melihatkan amal kebaikan kepada manusia supaya mereka memuji kepadanya. Nah, ini kalau ujub itu bangga lawan diri. Jadi dirinya sorang nang memuji dirinya. Kalaunya ria ini minta penilaian orang. Nah, ini minta penilaian orang supaya dipadahakan orang baik, supaya dipadahakan orang bagus, dipadahakan orang rajin, dipadahakan orang paibadat, dipadahakan orang pamurah, dan lain-lain sifat kebaikan lainnya. Bilanya ada di dalam hati itu handak minta puji lawan manusia, handak minta pangkat kedudukan derajat di sisi manusia, handak minta padahakan ini dan itu lawan manusia, itu ngarannya ria. Itu ria ngarannya. Sekalipun amalnya baik. Nah, sekalipun amalnya baik. Nah, contoh misalnya di dalam kitab Muraqil Ubudiyah itu kan ada disebutkan, dan ini terulang-ulang, dan itu memang nang menjadi contoh di kitab-kitab salaf itu. Nah, napa? Yang pertama, orang nang bajihad tulak beperang, memerangi siapa? Orang kafir. Tulak beperang. Membawa napa nang dibawa? Nang dibawa adalah kekuatan, kegagahan, keberanian. Napa nang dibawa? Pedang, panah, tombak, bertunggangan kuda, sangat gagah luar biasa. Tapi niatnya nang dipandang oleh Tuhan. Ketika di akhirat ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niat ikam apa tulak beperang bejihad itu apa? Nah, sampai di situ inya munafik. Jadi urang ria ni munafik hakikatnya. Kenapa? Wani berdusta di hadapan Tuhan. Padahal niatnya itu ketahuan Tuhan. Niatnya apa? Niatnya karena merasa kuat, merasa berani, merasa gagah dan lain sebagainya. Handak melawan orang kafir. Kada karena Allah, kada niatnya. Maka bepadah lawan Tuhan, apa niat ikam jar Tuhan beperang bejihad ini apa? Niat ulun Tuhan ai semata-mata handak membela agama pian melawan orang-orang kafir. Ujar Tuhan, ikam dusta. Nah, ini munafik ngarannya. Jadi urang ria itu hakikatnya munafik lawan Tuhan. Munafik lawan Tuhan. Kada jar Tuhan. Nah, iya nang ujar Tuhan, malaikat tawakakan amalnya ka muhanya. Nah, kada gampangan urang bejihad ya kada. Kemudian inya di dalam hatinya tulak beperang tu apa? Handak minta nilaian, minta pandang lawan nang lain bahwa inya adalah orang nang pemberani, orang nang jagau, orang nang harat. Nah, itu. Allah memerintahkan malaikat untuk melemparakan amalnya itu ke mukanya. Orang nang membaca Quran dengan suara nang bagus, nang lantang, huruf nang fasih keluar dari mulutnya, belagu qori ngarannya, mengaji Quran di tengah orang banyak. Iya jua ditakuni Tuhan, kenapa ikam, niat ikam baca Quran ni kenapa? Belagu-lagu dengan syahdu, dengan indah lagunya, tajwidnya bagus, suaranya bagus, ucapan hurufnya fasih. Apa niat ikam baca Quran? Ulun niat baca Quran ni membaca kalam pian. Membaca kalam pian ya Allah ya Rabb. Kadada nang lain. Ujar Tuhan, ikam mangaramput. Aku tahu jar Tuhan, geretik hati ikam, niat ikam baca Quran di tengah orang ini nah, dengan suara nang bagus, ikam kada bersyukur kuberi suara nang bagus, ikam kada bersyukur jar Tuhan kuberi lidah nang membaca huruf-huruf Al-Quran ini dengan fasih, makharijul hurufnya, keluar hurufnya bagus, bagus didengar orang, tapi ikam kada memuji aku jar Tuhan, ikam handak minta pujian lawan manusia, supaya dipadahakan orang qori, supaya dipadahakan orang apa ngarannya, suara bagus. Jadi amalnya ni bungas, amalnya ni baik, bungas banar amalnya ni, bercahaya naik ke hadapan para malaikat-malaikat Allah, mulai langit dunia sampai langit ke atas itu bercahaya luar biasa, berkemilauan. Tapi sudah sampai berhadap lawan Tuhan, amalnya itu busuk, amalnya itu buruk. Kenapa? Karena niatnya kada baik. Handak supaya dipuji orang. Jadi sedaya mungkin nang kaya apa ya kalu lah. Nah, ini bahayanya. Nah, kemudian nang ketiga adalah orang nang dermawan, hidupnya beharta, hidupnya beduit, rajin katuju berbuat kebaikan, membari orang, bersedekah, berinfak, lain-lain sebagainya. Cuma sebuting, di dalam hatinya itu nah, handak minta padahakan, handak minta sambat, handak minta puji lawan orang nang dibariinya itu apa? Bahwa inya ini orang nang pemurah, orang nang dermawan, orang nang baikan, orang nang inya tu kada engken. Pastilah penyakit nang ria itu datang ke dalam hati orang itu, pasti datang, kata Imam Ghazali. Nah, jadi hati-hati kita. Ini. Dan hakikat ria itu ialah melihatakan amal kebaikan kepada manusia supaya mereka memuji kepadanya. Nah, itu. Ini contoh nang nyaman aja kita. Contoh nang nyaman. Pian melihat tahi cacak di masjid nih. Tahi cacak. Tahi cacaknya bahenol pulang. Bagus, mungkal banar tahi cacaknya, lamak. Ya kalo, ada kalo tahi cacak nang ganal tuh. Handak nang ganal lagi tahi bingkarungan. Ada di masjid. Di lantai masjid tuh nah. Ada nang badudukan batiga, baampat dudukan. Pian nang lain-lainnya nang melihat aja nah, nya kada pinandu bidadari kan. Kan sabigi tahi cacak tuh kan saikung bidadari. Ya kalo? Kaya itu kalo. Melihat tahi cacak itu nah. Dibuangi, ya kalo lah. Pian melihat, nang lain ni kada hira-hiran, pian melihat kaya itu nah. Langsung pian mencari, ya kalo, mencari apa? Mencari nih, apa? Kulit kah, kartas kah, gasan membuangi. Bagus kada? Saikung bidadari tidak nih, asal hatinya baik. Tapi hatinya kada baik, mbah maambil kene. Mbah maambil kene nah. Maambil tahi cacak, tapi pian handak minta puji lawan nang baampat, nang batiga tadi, bahwa pian ini urangnya nah baik, nah murahan, sosial urangnya, tahi cacak dikukut. Tapi hatinya handak minta puji lawan nang batiga, badua, batiga tadi. Ada lagi bidadarinya, kadada bidadarinya. Pahalanya kadada, baunya ada, mun tapalit. Nah. Basasapu lagi pian di luar masjid tuh nah. Ratik hibak, nah basasapu. Cuman waktu basasapu nih handak minta lihat. Nah, nah, nih, nih, nah, nah, aku nah, nah. Nah, supaya ini minta padahakan bahwa aku nih rajin. Kada disuruh gin rajin aku nih, apalagi disuruh. Umpama, ya kalo. Nah, ini hati lah. Ini urusan hati. Jangan ampih basasapu kena, jangan. Artinya napa? Tatap aja baamal, baibadat itu, bagawian tuh tatap aja ya kalo, Beb. Hati nang dibaiki. Nah, hatinya nang dibaiki. Jangan handak minta nilai lawan manusia. Jangan handak minta puji lawan manusia. Nah, ini. Inilah juga satu-satunya sifat orang munafik. Nah, ini jadi bilanya orang tu ria, orang tu munafik. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maun, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Maka celakalah bagi orang yang sembahyang yang lupa daripada sembahyang mereka. Nah, jadi sembahyang ini kita jangan lupa, jangan lalai. Jangan lupa lalai napa? Lawan anugerah Allah. Merasakan nikmat Allah, anugerah Allah, rahmat Allah, kebaikan Allah. Allah nang membukakan hati kita, Allah nang menggerakkan batang tubuh kita. Nah, ini kawa kita bamagrib bajamaah, Kawa manggawi apa? Ba'diyah. Kawa manggawi sembahyang sunat taubat karena merasa banyak dosa. Kemudian manggawi sembahyang hajat karena hidup kita ini perlu lawan Tuhan. Kita kada perlu lawan manusia, lawan Allah hakikatnya. Menyerahkan segala urusan. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kawa kita manggawi alham. Nah, jadi bilanya memandang, makanya kalaunya kita kawa manggawi kebaikan, manggawi ibadah, kita nang kita pandang apa? Syuhudul minnah. Memandang di dalam hati kita, syuhud, pandangan hati kita memandang ini adalah minnah, anugerah daripada Allah, nikmat daripada Allah. Nah, ini nang jadi imam, nang jadi makmum sama baca Fatihah, kawa alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu anugerah Allah, kebaikan Allah. Allah nang mangawaakan, manggarakakan lidah muntung ini kawa baucap, kawa babacaan. Lain kita kada, sedikit pun kadada kita. Nah, bilanya orang merasa di dalam hatinya ini bacaannya, ini suaranya, ya kah? Setiap huruf-huruf itu inya kada memandang Allah nang membantu, nang menolong, itu ujub ngarannya. Bilanya inya ujub, bacaan Fatihahnya tu kada diterima. Makaras banar inya, kada karas, kada, lamah aja ini. Lamah aja. Ilmu tu kadada nang keras. Dasar nang kaitu kisahnya. Cuma kita ni hanyar mandangar. Rancak ai mandangar tu jar, cuma kada mamakai. Hingga aku aja, kada nyamannya kada aku tu. Hingga aku, hingga aku kada ingat lawan Tuhan. Urang kada ingat lawan Tuhan waktu baibadat, itu ujub ngarannya. Bilanya amal ujub, nol, kadada pahalanya. Nah, ini. Kitab apa garang dibaca tu jar? Hingga kada ditarima. Kitab tasawuf. Lawan siapa beguru? Ada gurunya. Maulah kada beguru. Bilanya kita ni kada beguru, saitan gurunya. Man lam yakun lahu syaikhan, man lam yakun lahu syaikhan, fasyaitanu syaikhuhu. Barang siapa baamal kada bailmu, ya kah? Kada belajar ilmu, maka syaitan gurunya. Ulun guru ai maambil di YouTube, baguru lawan YouTube. Maambil di IG guru ai, lalu ulun pakai, itu baguru lawan IG. Salah lah, kada salah kada, asal jangan menyalahkan orang. Kita hidup ni perlu baguru. Bilanya kada baisi guru, syaitan gurunya. Bilanya syaitan gurunya, lalu nafsu. Nah, baamalnya tadi. Jadi ulun bapasan banar ai. Bilanya malihat di YouTube, di IG atau di TikTok apa macam tu, jangan ditaguk. Jangan ditaguk langsung. Ditakunakan dahulu, ya kalo. Karena ilmu ini penting kita supaya ada hubungan. Ada hubungan, ada ilmu, ilmu kita belajar. Lawan siapa? Lawan guru. Nah, pian pang belajar bahari lawan siapa kitab tu jar? Apakah nukar di toko aja? Tukar di toko baca. Itu kada baguru ngarannya. Kalau kita nukar kitab, nukar buku di toko, kita baca, kita amalakan, itu kada baguru. Itu ngarannya. Nah, mudah-mudahan ai kita ini rajin nuntut ilmu, belajar, ya kalo lah. Pian baguru, ulun baguru jua. Sama aja kita di masjid nih, ulun kada malajari pian, ulun kada manggurui pian. Kita sama-sama belajar. Nah, guru kita siapa? Ya kitab ini. Ini pang gurunya. Gurunya ya ini. Pian baguru lawan siapa? Lawan kitab ini. Ulun pang sama aja jua. Kada balain. Nah, mudah-mudahan ai kita barakat kita belajar membaca kitab ini, ya kalo, hakikatnya baguru nih. Mudah-mudahan ai kita dalam baamal, baibadah, sembahyang nih nah, maingat-ingatakan lawan kebaikan Tuhan. Jangan kada diherani Allah Ta'ala. Potongan nang kaya kita tuh pinanya ada serongan di dunia nih. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang mencipta kamu, Allah nang menjadikan kamu dan barang segala perbuatan kamu. Nah, jadi kita nih diulah Tuhan, dijadiakan Tuhan. Alhamdulillah jadi manusia. Untung kada jadi iwak. Ya kaya di iwak di banyu. Untung kada jadi warik. Ya kan jadi warik gantung-gantung di hutan. Nah, ini disyukuri. Coba sebuting, derajat kedudukan kita manusia ini bisa lebih tinggi derajatnya daripada malaikat, bisa turun rendah drastis daripada binatang. Jadi hati-hati. Nah, lupa daripada sembahyang mereka. Jadi memandang rahmat Allah, anugerah Allah. Alhamdulillah, kawa maangkat tangan takbir. Ya kada? Nah, siapa nang manolong ini? Ini adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menjadikan kamu dan barang segala perbuatan kamu. Ini dalam pandangan syuhud hati, pandangan hati. Munnya kada kawa masih kita nih memandang an ta'budallah ka'annaka tarah. Kada kawa waktu beribadah nih kita seakan-akan memandang ini nah gawian Tuhan. Kada kawa masih. Sakurang-kurangnya kita memandang nikmat barang. Ini anugerah pian, bantuan pian, tolong pian. Jaka kada pian membantu ya Allah, jaka kada pian menolong, menggerakakan awak ulun, ulun kada kawa ya Allah. Ini lumayan sudah. Insya Allah sifat-sifat nang ria ujub tuh insya Allah hilang aja. Karena kita kada kawa pang masih, kada kawa hati ini yakin an ta'budallah ka'annaka tarah. Kada kawa lagi memandang ini dasar gawian Tuhan. Kada kawa lagi. Ayo ai. Fa illam takun tarah fa innahu yaraka. Bila kita kada kawa melihat ini adalah PL Tuhan, gawian Tuhan, hendaklah kita memandang dalam hati Allah selalu memandang kepada kita. Ini ngarannya muraqabah ngarannya. Nah, jadi penting dalam baamal baibadat nih dua nih jangan ditinggal. Musyahadah, muraqabah. Syuhud pandangan hati, kemudian hati merasakan bahwa kita ini selalu dipandang, diawasi oleh Allah. Nang ngaran urang dipandang, diawasi, lalu kada handak babuat hati ini nang kada baik, nang kada bagus, ya kada? Nah, jadi dua ini penting lawan kita. Baamal, baibadat, babuat kebaikan, musyahadah, muraqabah, atau nang disebut dengan makom ihsan. Ini penting lawan kita. Nah, ini pentingnya, Bay, Boy. Belajar fikih, oke. Gasan untuk apa? Amal ibadah. Kita beribadat bujur, baik, soh, ya kada? Nah, cuma sebuting, jangan koler belajar ilmu nah kayak ini. Karena bilanya kada belajar ilmu nang akhlak tasawuf nang kaya ini, nya penyakit-penyakit itu masukan tarus nya. Dan engkau enggan mengeluarakan zakat. Nah, ini celaka. Jadi orang nang sembahyang nang lupa, nang lalai, celaka. Kemudian orang-orang nang mereka itu ria dan enggan mengeluarkan hartanya, mereka itu celaka. Hilangkanlah sifat ria itu di batin kita, ujar Imam Ghazali, supaya amal kebaikan yang dikerjakan itu diterima Tuhan, ujar sidin. Nah, bagusnya pasan sidin. Ayo, jar sidin, hilangakan, tinggalakan. Caranya kaya apa? Nah, caranya kaya itu tadi. Memandang nikmat, anugerah Allah. Atau bilanya kawa pandang sakakali, yakin bujur-bujur, hakul yakin, ini adalah perbuatan Allah. Nah, perhatikanlah sabda Nabi kita ini, ujar sidin. Nah, ini Imam Ghazali nih. Ujar sidin, ayo kita perhatiakan pesan Nabi kita, pesan Rasulullah melalui lidahnya nang mulia, lidahnya nang tidak pernah melakukan kebohongan, nang lidahnya selalu berkata manis, lemah lembut kepada umat-umatnya. Napa ujar Rasulullah? "La yaqbalullahu amalan fihi miqdaru dzarratin min riya'in." Allah, kata Rasulullah, tidak menerima amal seseorang yang ada di dalam amalnya itu sekadar biji nang kecil daripada riya. Nah, ini Nabi madahi nih. Jadi bahati-hati banar kita. Sedikit ada. Pokoknya riya nih kaya ini aja. Apa nang kita gawi, ya kah? Pandang anugerah Allah, kebaikan Allah, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaka kada rahmat Allah, kebaikan Allah, kita kada kawa. Jadi jangan handak minta pujian lawan orang. Jangan handak minta pujian lawan manusia. Nah, itu. Kemudian, bagaimana cara menghilangkan sifat kerusakan riya ini? Inilah jawabannya. Nah, ini sidin bari obatnya. Tadi telah disebutkan bahwa riya itu melihatkan amal kepada orang lain supaya mendapat pujian atau kehormatan daripadanya, supaya dihormati orang, supaya dimuliakan orang. Ya kah? Yang seakan-akan minta balasan daripadanya. Jadi kita itu sebenarnya, jakanya boleh kita baucap nih, Pak. Kita nih umpama basasapu di halaman masjid tadi. Jakanya kawa-kawanya itu kita nih handak minta balas langsung. "Eh, wahai Pulan bin Pulan, puji pang aku nih nah. Aku nih nah. Napa ikam pina cengang-cengang aja? Aku uyuh banar nah, basasapu di halaman masjid. Ikam nih pina cengang-cengang aja, pina kurihing-kurihing aja. Coba baparak kamari pang, puji pang aku nih. Sanjung pang aku nih." Nah, jakanya kawa tuh kaya itu tuh, handak minta balasan dari apa nang kita gawi. Jakanya kawa tuh lah, beh, situ nih rajin banar situ nih, ih, ih, tapaluh leer situ, ih, beh, nya kawa tuh, beh, situ hanyar haja melihat, ujar. Nah, itu tuh, itu tuh. Nah, itu nang jangan. Basasapunya tuh bagus, beberasihnya tuh bagus. Cuma hati nang dibagusi. Nah, minta balasan daripadanya. Padahal dia tidak dapat memberikan balasan amal kita karena dia juga seorang makhluk yang sama dengan kita, tak dapat menilai amal orang lain. Nah, berarti tatipu handak minta balas lawan manusia. Di akhirat kena disuruh Tuhan pulang. Eh, jar Tuhan, ikam minta puji lawan inya kalo? Nah, minta balasan lawan manusia kalo? Minta penghormatan manusia, tolong jar Tuhan datangi inya. Tuh ingat ai kalo muhanya itu nah, muhanya datangi sana. Napa nang dapat? Upau, dada, hampa jua, sama tia waluh. Hambar satrup jadinya. Hambar satrup. Hambar satrup, Bu ai. Uyuhnya makam, paluh liiran nah, baju basah baparah ya kada, tapih basah basalawar kada. Uyuh ya kada, uyuh, tapi nilainya kada, nilainya kada ada. Ah, ada kisah lagi nih, hambar satrup. Mana kada be-es pulang hari panas. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, bahati-hati banar kita nih. Sama aja ya makhluk jua. Maka tak ada gunanya kita, ujar Imam Ghazali, ya kah, minta pujian atau pembalasan, ya kah, daripadanya. Kita hendaklah mengerti bahwa tiap-tiap amal ibadah yang kita kerjakan itu adalah semata-mata menunaikan perintah Tuhan, atau nang disebut dengan taqarrub ilallah. Handak baparak, magin baparak lawan siapa? Lawan Tuhan. Nah, itu. Yang mesti diniatkan karena Dia, karena siapa? Karena Allah. Yang tentu pula menerima atau membalasnya adalah Allah. Jadi nang menerima amal, nang membalas amal Allah. Maka jika kita simpangkan, ya kah, atau kita sampingkan dengan maksud minta pujian dari lainnya, nang lain daripada Allah, tentu sudah berubah dari tujuan yang sebenarnya. Niat kita ubah. Nah, niat kita itu ubah. Dalam kita beramal, kita telah mempelajari, ujar sidin, dalam ilmu hukum fikih, bahwa segala amal ibadah itu diwajibkan dengan berniat yang diakhiri dengan lillahi ta'ala. Nah, lillahi ta'ala, usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblah, ya kah, makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Usalli fardal jum'ati rakaataini imaman lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala jua. Lillahi ta'ala niatnya. Sembahyang tu lillah, karena Allah. Babuat ibadah, nang lain-lainnya lillahi ta'ala. Nah, di saat kita lillahi ta'ala muntung, lalu hati ni baubah, handak minta puji, handak minta hormati, handak minta ini minta itu, itu ngarannya manyimpangakan niat, kada bujur, dusta berarti nang lillahi ta'alanya. Itulah nang disebut orang nang sembahyang itu munafik. Orang nang berbuat kebaikan, orang berbuat ibadah siang dan malam, tetapi maubah lillahi ta'ala, itu ngarannya adalah munafik niatnya. Kada ikhlas lagi. Nah, itu. Maka segala amal kebaikan yang tidak diniatkan dengan karena Allah tidaklah diterima Tuhan. Atau nang disebut dengan orang ria ini lalawanan daripada ikhlas. Orang nang baamal ikhlas, kada maharap pujian, kada maharap balasan dan lain sebagainya, itulah orang nang amal nang insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bilanya amalnya ini, amalnya tadi mengandung nang syirik khafi tadi, ya kah? Syirik nang kecil tadi, mengharapkan pujian, mengharapkan balasan dari manusia, maka orang itulah orang nang beramal ria atau amalnya orang nang munafik. Itu amal nang kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang bisa kita baca, nang ulun sampaikan. Minta halal, minta ridho dunia akhirat sampian berataan. Mudah-mudahan barakah kita bakumpul, barakah kita bermajelis, Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat. Dosa zahir kita diampuni Allah, dosa batin kita diampuni oleh Allah. Mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, mudahan kita baberkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat, mudahan kita hidup baiman, batakwa kepada Allah, mudahan kita hidup baiman, mati baiman, mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'ah wa ala alihi zawis siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.